hi welcome to my channel the machine learning engineer today we are going to see how to use the models that we had available in the model garden in vertex ai to generate embeddings and use these embeddings in combination with lanchain and Pinecone to create a small retrieval tool okay let's move as usual i have created a notebook and later on i will push to the to the <clears throat> to the repository and you will be able to well, to replicate each 1 uh, what you are going to see here in the video so requirements for this uh, to, to to cover this tutorial this small tutorial this is obviously to have an, uh, an account in vertex ai or gemini studio in fact uh, the key I'm using to access to the to the models uh, to the text embedding models that uh, i'm going to use later on i will explain you which ones we have available is the key that uh, i have for google uh, gemini studio and, and you can use es essentially both in other videos you saw me you uh, see yeah you show me how using the um, uh, Uh, the account, uh, the service account I had, cre I had created to access uh, Vertex AI and, and, other services and today I will use the Google uh, API, API key which essentially is the Gemini, Gemini Studio API key. So you also need access to uh, Pinecon, sorry, here to Pinecon. You, you need, uh, you never connect before to to a uh, Pinecon jo had uh, you ha, you can create a, you need to create an account and also an API key and uh, once you had this done take note of the, of the API key and create uh, an index the index is free uh, is is well is a, for for a uh, project that you have on our hand or for uh, something uh, a local uh, a personal project is fine we don't need too much 2 uh, yeah, to gigabytes of the space free and well the 2 million of calls um, or writing units uh, and read units 1 million of uh, read units and 2 million of the writing units with this uh, enough at least, uh, to play around to understand how Pinecone and how it works or, uh, and all the functionalities and rich, the rich functionality that had vector store is more than enough. So you will need to, again, you need to create an account, it's again free, you don't need to register any credit card for that, uh, and then on, create an index and you need well API key to access via uh, API uh, to the to the index that you are going to create. So to create an index, you just click here. It's quite easy. I will call it forensic. And you need to define here if you had a model among of these uh, six. You can just uh, specify the model, uh, and that's it. Uh, well, we are going to use Gemini. It's not in this list, so you need to uh, infer or to uh, say. the dimension of the uh, of the vector that the model is generating. In my case, it's 768. I will show you now how I got a value. And then you had uh, three different metrics to evaluate how close are the vectors in between them when you make a, a search or you try to retrieve some information from the vector stores. Uh, you are with uh, the a free account uh, serverless uh, technology uh, the only pro uh, cloud provider available is aws and the only region is uh, west east virginia you can uh, upgrade to the plan it's not very expensive to be honest but well just uh, you, you for the time being the, you just want to to play and understand how the technology works and uh, not, uh, not with that So it's done, we don't have anything. Uh, you can have uh, just one index in the free account, and you have multiple up to 100 namespace, which is different. Uh, different can be different vectors uh, dif different information and you can have also collections collections are like views uh, uh, other like the, the same concept uh, like a table view here index collection is the same the same concept it's like a subset or your or your index um, okay that's all for now you click connect here you have here the basic how to connect to the to the Pinecone using uh, Python. In this case, yeah, I choose Python. You have other other technologies, Node and cell um, uh, Also, here some points pointers to the documentation that I, I will also include it on the on the notebook at the head of the notebook. You have it here. Okay. Vertex AI with well, LangChain uh, I think uh, we do we do need to introduce uh, what is the la LangChain so we had as embedding models you can see here we had Google Generative AI Google Vertex AI Palm and and DataSoul that, exactly I think I saw as well yeah the these two options uh, I took that one uh, we are going to use the this is the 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 pal uh, models are the, the, the previous version most of them are already uh, version uh, pal model versions you have this here and the pal latest versions you have here take a look to to the models that uh, that you are going to use we are going to use this one is uh, recently released uh, text embeddings uh, gecko model course release it uh, at 10 days ago, 12 days ago, if I'm not just, be, yeah, you, you plan to implement something in production, take a look eh, to the models that you have available because sono de them ready already discontinued. In our case, we are going to use this one, so no issues for that. And then on, you have here the class that implement the integrations with the, uh, uh, text embedding models sin in Google en what you can do en what you cannot do with that. So, <clears throat> yeah, one second, okay, yes, one second. And sorry, I was trying to find something, but yeah, uh, yeah. You need this library that is the integration launching Google Generative AI. Uh, install it in your in your uh, local environment if you want to, yeah, eh uh, to integrated with uh, with the mo with the models eh uh, da Qhatable able either in Vertex and a read here in the documentation also in Google Gemini or Gemini also you have access here to the uh, multimodal models. A jogar sigue pro vision. Ya. Yeah. And then let's move to the to the notebook. Again, I will approve later on this to the, to the repository. So mount the drive, uh, we install the libraries we need, access the keys that I in, in Colab, uh, uh, Secrets. Uh, as you can see, I'm Colab, uh, not Colab Pro anymore, but yeah, uh, let me check if I have resources. I yeah, still have resources, so I can run some GPUs. Well, in any case, in this case, we don't need GPUs, so we are just uh, running code with a, a CPU version. You can run directly this in your computer. So we import this, is not necessary here we, because we are just importing the uh, embeddings through the LAN chain uh, integration. No? So you will just import for LAN chain Google GenI. this is what you get uh, once you install LangChain Google Ge Genai, Genai um, library and then on simply you just instantiate the model as you can see here Google generated AI embeddings you pass the model you can pass on other parameters but well it's just uh, some details that uh, you can you can pass not uh, how to say not no a lot to honest the, the information the information that is in the in the uh, stream is not very very clear in any case you can go to the source uh, in the library and check uh, for some specific uh, particularities if you if you need so you here, you can take a look to the to the libraries and i vertex ai and community So I just here make a test to calculate as how I how I calculate the the the, version, the the, the vector that is in created with a, a, model from uh, with the text so 778 that is the site that I use here to create our model. Our sorry our index. As it is, and then we will use cosine similarity to evaluate uh, how close are two vectors inside uh, or when we make a query or a similarity search uh, we will use cosine similarity okay here just I create some um, examples and I wanted to show you uh, to uh, how how impact no the em um, search eh uh, o documents in sin de vector database when you include eh uh, uh, metadata or not include metadata on the on the search, ¿no? I just here three three documents and then on is uh, the prompts for a project I'm working on eh with Vertex AI. And then on is de de ese a a description of the prompt uh, A prompt itself and some keywords which help me to identify the the prompt uh, easily. No, it's like a kind of three, five keywords which uh, describe what is the purpose of the of the of the prompt. There is much more prompts. It's just uh, three or ten uh, had probably around about fifty different prompts uh, for different purposes, and each of them had as you see a name uh, with is. like uh, the head, uh, the header, the distractions and the keywords, no? And then on, I'm creating here the, the vectors using the embeddings. Uh, the embeddings is this, uh, uh, object from the Google Generative AI embeddings. And then on to create a vector, I just uh, the header of the prompt together with the instruction and this is uh, what uh, with with this text I generate an embedding in this case I generate three vectors and you can see here I just check it the length that is, is obviously going to be 768 here now I access to the to the index uh, you pinecom uh, Using the the client uh, that uh, uh, Pinecone provides for for Python, the SDK, and then you just use your key and you just point to the index that you you just created uh, before. here it is that if for it will be the your name here uh, the name that you use do not to create identifiers unique identifiers for the vectors you need to provide um uh, uh, an identifier to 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 every vector that you are going to insert into the vector store. I'm using the library UUID. It's very common library to, to for this purpose. It's able to generate uh, identifiers with different lengths, uh, with uh, obviously no collision in between them. This means that uh, well, it's practically or, or impossible to generate uh, the same uh, UID Uh, next time if you are not comfortable with this size you can use even uh, 128 256 uh, length uh, UIDs which are well, impossible to to have a collision uh, in between this so meaning that, that they are unique and here using the method upsert I in, inserting the vectors in the database so you can see here vectors is the uh, a list which includes my ID, the embeddings and some metadata. And the metadata including the prompt itself, the name of the prompt and the keywords. And then over here I'm creating a namespace uh, with the name prompts. You just execute here. In this uh, free version, there is a limitation. You cannot uh, upload more than 100 Uh, records at the same time. So you have to do it in batches of uh, 100. It's just uh, you have more than 100, uh, you just split it in batches of not more of 100. So now I create a query. It's uh, pretty simple. I just make a question, embedding, and then on I use the NATIT method uh, query. Uh, by default, query is going to use uh, uh, the Um, similarity, uh, cosine similarity, that is what I define on the on the <coughs> on the index at creation time, and then on you pass the vector. I just returning one uh, output and with include underscore metadata you are going to return the metadata of every match eh, that you, you have. Why I did this? Because I'm interested in finding the more appropriate uh, prompt for an, a specific question. So just, just make this. I'm asking for a report, medical report with uh, in, in, well, uh, people who had a permanent uh, invalidity. Uh, inv yeah, invalidity. Uh, from a hospital. and uh, well just document eh, which, uh, which is this prompt which is essentially the closest you also got an score which means that the uh, how much the uh, how close are the, the, the content of the of the to the to the query i made and then on here as you can see i didn't use any filter so i'm just getting the closest uh, and then on here i make a second uh, query in this query i include as well uh, filters uh, filters there is i uh, you, you i, I will patch you as well the, the documentation of filters in pinecon you can pass filter there is a, a rich uh, Uh, it's quite rich uh, the the way that they had uh, prepared that, and then you can uh, narrow the uh, number of documents or yeah, the number of documents that uh, where you uh, will make the uh, the the, the uh, where, where you make uh, the evaluation of which one is the. The, the closest to the query that you did. This way, uh, in, the, in the beginning, in the the first query I, I made, uh, you are looking to all uh, documents that you had in your uh, database, in your uh, vector store, sorry. But here, what I'm doing is just those documents that uh, in keywords had these two words. So you see here, I had a clause or, and it had to be. eh, uh, keywords revision and keywords tareas, eh, uh, which is uh, revision and tax no? in English. Eh, uh, and it's exactly the same, but you can see here the output is different just because if you see here, this document had keywords inform, info, report, incapacity, hospital in the metadata and if you don't include this on the keywords it's not going to for your return this document at shear filtering only to documents which contains in the vector store these two keywords. so there is multiple filters is quite uh, rich uh, the way that they, they they allow you to prepare uh, filters and again this is a um, especially performance and a way to uh, narrow and localize exactly what you are looking for and then on you can see here e uh, is returning the closes de closes uh, document which contains the ehm de de keyword and also well is just calculate it is case we have three but imagine that instead to put is we put i don't know, tax ya simply because this is spanish And then if we put tax, it's not gonna find anything. We, we got this document because tareas with this tax in Spanish it was included on the keywords. But if you do now this, you are getting the same document than before, but with lower score, the initial document. And then on, uh, again, it's quite, uh, uh, say, we, we, need to understand, or you need to understand exactly how uh, the, uh, is the combination and how is evaluated the, not only the uh, metric that you are using to find the documents or to match the documents, also the filters that you are including on the, on the, on the, exactly here revision but let's, let's take revision here revision is included on the keywords of the cer document and also i said, eh, we need to uh, put another word like uh, uh, let's, let's car it's probably not uh, anymore not not there and then usually this should contain nothing so again uh, with the filters uh, we will be able to narrow uh, and find exactly what we are looking for in the vector store. And that's all. I hope that uh, it was helpful. It's pretty interesting uh, stuff what, the, uh, what they, they do. And then you can see here the Uh, technologies like Langchain, Google, uh, Vertex AI, yeah, Generative Models and Pinecon are working together and you can create uh, easily that was a very simple retrieval tool and you see how uh, you saw how, uh, how to say, uh, what is the impact or including filters or no filters. Not many technologies allow to do this in, in, in when technologies, uh, vector store technologies, but this is a, a functionality on, on Pinecone and really is uh, helping a lot to identify uh, the documents that uh, match better the uh, question or the query that you introduce uh, to the system, to the, to the retrieval tool in this case. Ok, that's all. Thank you very much for watching. And as usually say, uh, share, uh, subscribe to the channel if you didn't do before. And give me a like, give me a comment, whatever, to help me to promote the, the, the channel. And share as well with your friends and colleagues if you think that it can be also interesting for them. Thank you very much. Bye.